Sampurasun pemirsa channel YouTube Yeniante ya. Sekarang saya mau memperlihatkan cara memandikan burung setelah lomba pemirsa. Nah pemirsa, bisa kita saksikan sehabis dilombakan burung itu harus dimandikan agar birahinya bisa turun pemirsa. Cara ini sangat ampuh untuk menurunkan birahi pemirsa. Soalnya burung lomba itu ekstra pudingnya cukup banyak. Dari hari Kamis, Jumat, Sabtu ekstra pudingnya naik pemirsa. Dari hariannya 10, kalau misalkan mau lomba bisa nyampe 30 pemirsa. Makanya harus diredam dengan mandi. Nah, kacer ini saya beri nama Doger pemirsa. Burung ini penawaran tertinggi sudah nyampe 80.000 pemirsa. Cara ini sangat ampuh pemirsa untuk menurunkan birahi burung kacer pemirsa. Nah pemirsa, setelah beres mandi burung harus diangin-anginkan pemirsa, agar bulunya rapih. Setelah mandi ini burung diangin-anginkan kurang lebih 30-60 menit pemirsa. Pemirsa, sekian tip dari saya cara menurunkan birahi burung kontes setelah dikonteskan pemirsa. Semoga tayangannya bermanfaat. Mohon maaf bila ada kekurangan. Terima kasih.